khan Nagaland te dry state, dry state koi kena enika bishi hoi, hoile bi this year Hornbill Festival te toh bishi bhal para witness kurishe. Traffic congestion bi, traffic jam bi bishi dikha paishe. Manu kunba toh 8 hours bi lagishe koishe Hornbill punchibole. Hoile kunba morung khan toh ekdom cultural play nohoi na party songs khan bujai kena, dance khan kuri na, club scenes nishina bi banai na ami khan bishi dikha paishe. Hello guys, welcome back to my channel. Aji apni khan ke Hornbill Festival 2023 laga opor te olop review dibo koina tu video banai di ase. To ami bi Hornbill Festival 2023 la to attend kuri kena aishe. To etu la opor te olop observation kura laga opor te apni khan ke olop janai dibo. Ja manu khan para to jani na thakibo, aru naja manu khan para bi etu olop janai dibo koina tu video banai di ase. To this time Hornbill Festival 2023 laga opor te ami khan source te jani pai laga hisab te around 1,54,000 nishina manu para attend kurishe koina etu ami khan jani paishe, aru etu laga opor te around 37,000 domestic tourist para attend kurishe koishe, aru around 2,000 international tourist para attend kurishe koina etu ami khan source para jani paishe. Hoilebi ami khan puila year khan la compare kurishe, like 20th edition laga Hornbill Festival khan la compare kurishe koile toh, this year toh domestic tourist bi olop komti dikhishe koina ami khan khobor paishe, aru international tourist bi olop komti dikhishe koina khobor paishe. Puila toh around 2 lakhs nishina bi ahe in total koi kena ami khan etu bi jani paishe. To first of all, apni khan ke janai dibole mon ja toh, ami khan laga Hornbill Festival toh start kura toh, tai laga main aim and objective toh is to protect and promote the rich culture of Nagaland koi kena apni khan ke janai di ase. Aru etu culture toh ami khan ke update, refresh aru revive kuribole etu Hornbill Festival toh main toh aim ase koi kena janai di ase. Hoi, Hornbill Festival 2023 te alag alag item khan bi bishi thakishe, cultural show khan bi bishi thakishe, cultural troupes khan bi bishi ahina perform kurishe etu la opor te. Hoile bi kunba jaga te aru add up kuribole laga aru retrospect kuribole laga bi bishi jaga thakishe. Koa nishina Hornbill laga aim and objective is to protect and promote our rich culture aru revive kuribole ami khan la tradition toh. Etu ase main Hornbill Festival kuribole la toh. Hoile bi etu Hornbill Festival laga authenticity laga olop komti dikha paishe this time Hornbill te. Of course, koa nishina cultural show khan toh thakishe, dance khan thakishe, gana khan thakishe, hoile bi etu para bi aru bishi kurile bishi bhal hobo niki koina etu bi janai di ase. Hoi, Hornbill Festival te mixture khan, items khan toh thake, hoile bi main focus toh culture and tradition te dibo lage. Etu karne music fest te hoile bi kunba jaga te toh cultural laga show khan bi nohoile bi indigenous best artist khan, Nagaland laga best indigenous artist khan mati kena etu khan bi add up kurile bishi bhal hobo niki koina etu bi janai di ase. Kile mane bahar te thaka manu khan aha khan toh, tourist khan aha khan toh main toh ami khan laga culture khan sabole, ami khan laga etu kinika hoi Naga tradition khan sabole etu karne ahai ase. Bishi morung toh bishi bhal thakishe, bishi bhal para decorate kuri kena enika culture khan bi show kuri thakishe. Hoile kunba morung khan toh ekdom cultural play nohoi na party songs khan bujai kena, dance khan kuri na, club scenes nishina bi banai na ami khan bishi dikha paishe. To etu khan toh thik nai koina apni khan ke janai di ase. Etu khan toh bi improve kurile toh bishi bhal hobo koina janai di ase. So this year Hornbill Festival te ami khan Nagaland te dry state, dry state koi kena enika bishi hoi, hoile bi this year Hornbill Festival te toh bishi bhal para witness kurishe. Apni khan Hornbill Festival jaina thakishe koile apni khan dikha pabo, ami bishi kobo nalage etu opor te. Kunba toh olop over bi hoi ja nishina ami khan dikha paishe. Like etu main arena te bi manu alcohol khan ahina khai kena music concert sai ase, aru kunba toh olop jhagara nishina bi kuri ase, nisha laga manu khan para, drunkard person khan para. Aru kunba toh enika matha ghuri kena puke kuribo nishina, enika bi main arena te na music concert sai time te. To etu main arena te toh olop respect kuri kena etu main arena te toh alcohol entertain nokuribo lage naki koi kena volunteers khan bi etu next time toh etu khan saishe koile bishi bhal hobo koi kena janai di ase. Kile mane etu environment toh olop bia kuri ase, kunba manu toh ekdom drunkard hoi kena manu khan ke jhagara kuribo nishina enika bi kuri ase, ami khan dikha paishe. This time Hornbill food stalls khan hoibi, ki ki stalls khan hoibi, improve tu bishi dikha paishe when it comes to pricing. Olop reasonable bi thakishe kunba stalls khan toh, aru etu la opor te khushi ase, hoile bi kunba stalls khan toh etia bi overprice enika bi kuri thakishe koina etu bi janai di ase. To when it comes to hotel, homestay aru etu tent khan la opor te sob book thakishe koina ami khan khobor paishe. To etu la opor te bi etu number of hotels, number of homestay aro etu tent khan olop barai dise koise koile to tourist khan karne bishi helpful hobo. Kila mane kunba tourist khan to ami khan khobor pai laga hisab te to domestic tourist hobi, international tourist hobi, nohoile bi ami khan nijor local manu ala jaga napai na bi, ghumabole jaga napai na bi, enika ami khan bishi huni paise aro taikhan eni night spend gari khan te bi ghumaise, enika kala bi bishi huni paise. To etu khan bi olop number of hotels khan barai dise, nohoile bi homestay khan barai dise koile etu bi tourist khan karne bishi helpful hobo koina janai di ase. Aro this time laga Hornbill Festival tu especially 9 and 10 tu weekends te girise. To etu weekends te gira la hisab te manu khan bishi chuti thaka para bishi Hornbill Festival attend kuribole aise etu time te. To ami khan etu la opor te traffic congestion bi, traffic jam bi bishi dikha paise. Manu kunba tu 8 hours bi lagise koise Hornbill punchibole Kohima para. Kunba tu Dimapur para aha tu hoise 9, 10, 11 phale bi punchise koi kena etu khan bi ami khan khobor paise. To traffic congestion to, traffic jam to iman thakise this time to. To etu la opor te to government khan bi ki kuribo lage? Kile mane next year to 25th year Silver Jubilee Hornbill celebration kuribole ase. To etu karne this year laga olop retrospect kuri kena, when it comes to traffic jam te hoile bi, next year to kinka hoina ki strategy ani na to traffic jam to olop komti kuribo, etu government bi olop saile bhal ase. Parking lot to khali Kisima te nohoi kena, kunba in and around villages laga ground khan te, enka khan jaga khan te bi kuribo dise koile, etu bi bhal hobo niki koina etu bi ekta janai di ase. Aro ekta to electric bicycle nohoile bi electric bike khan, etu self ride, etu bi government para introduce kurise koile, etu khan bi bhal hobo niki, etu to environment karne bhal ase, eco friendly ase. Kile mane next year to 25th edition ase, Silver Jubilee ase Hornbill laga. To expect kuri ase bishi grand hobo aro manu khan bi bishi ahibo etu la opor te. To etu la opor te traffic jam saise koile, this year nishina hoise koile to khotom ase next year to. Etu karne manu kunba to Hornbill Festival attend kuribo koina aha to kuribo napari kena, kunba to back bi jai thaka la bishi khobor hunise, aro kunba to Hornbill Festival khotom hoa piche te punchise koina etu khan bi bishi khobor paise. To etu karne next year to government to etu traffic laga opor te olop serious loise koile bishi bhal hobo Hornbill Festival to. To next year to koa nishina 25th edition ase Silver Jubilee Hornbill laga. To next year to when it comes to Hornbill Music Festival te bi hoile bi international, non-international artist ekjon to matibo niki, aro visitors khan bishi attract kuribo niki koina etu bi hope kuri ase. To overall Hornbill Festival to this year bi bhal thakise aro successful thakise, khotom hoi jaise. Hoile bi next year to aro etu para bi bhal hobo koina to expect kuri ase. Aro ki ki te puncha nai, ki ki te lacking ase, aro ki ki te improve kuribo lage, etu khan olop note kuri kena government bi olop sai dise koile etu la opor te aro bishi bhal hobo Hornbill to, aro uthi uthi kena jabo koina expect kuri ase. To ami laga observation to imane ase Hornbill Festival 2023 laga opor te. Apni khan bi ki observe kurise, apni khan bi comment down kuri dibi. Apni khan this time Hornbill Festival jai kena aro ami khan laga Hornbill Festival, one of the biggest festival, etu improve kuribole ki kurile bhal hobo koina apni khan bi suggestion comment dibi, type kuri dibi koina janai di ase. To aji la video te iman ase. Till then, take care and stay safe.